Aujourd'hui, on place ce piège photo en pleine forêt. On est ici sur une parcelle privée d'une personne âgée qui me laisse gentiment le droit de poser mes pièges photos. Me voilà donc en train du coup de placer le piège photo. Il va falloir qu'on enlève quelques branches car sinon elles vont déclencher le piège en boucle. Et donc voilà, une fois le piège bien placé et bien orienté, je laisse toujours une petite carte avec mes coordonnées. On sait jamais, on n'a plus qu'à démarrer le piège. Et voilà, on allume le piège. On a bien accroché la sangle et le piège est en place. On se dit à dans une semaine.